Areare taringa mai ki a mātou o Ka Hao. When you sing, you gotta have the lead, otherwise it's you gotta have the lead before you put the parts in, otherwise it's not gonna blend. Kaha. Match pitch. Kaha. Oh, there's not. Excuse me. Can you do the lead there? Okay. Kaha. Kaha. It's kind of like having bread without no butter. but yeah, that's the only way I can explain it. There will be opportunities for solos and stuff like that, trios, duos. Tērā te whāinga nui o, um, o tātou wānanga kia whakakotahi ai te, um, te oro. My notes kind of like I just go all over the place and um, and you know try yeah. find a place to go. You're taking my name. Can you just get on your own name? When someone else is singing my note, I kind of get distracted. Not that I should be, eh? Yeah, I should be you're really sort of totally everywhere. capable. So I'm an alto. I like that note because you can power it out. I'm a soprano and soprano is really hard to sing because you gotta like sing higher notes. It's higher than a lead and it's higher than a mezzo. It's not a quiet whisper. We're present and the show has started. I tae atu mātou ki te reo irirangi o Ngāti Porou ki te um, taha o Koka Darylene. Kare kupu. Oh. I tēnei wā he tino awangawanga ahau. Akuni koutou ka haere ki ngā whare karakia tū ai i roto i te Tairāwhiti Arts Festival. Pēhea o kare o roto mō taua tūāhuatanga? Kei te tino hīkaka, kei te āmaimai hoki nō te mea e mōhio ana whānui ko mātou, o tātou ake whānau ngā kaiwawao uaua ake o ngā kaiwawao katoa. Ehara tēnei rōpū i te rōpū waiata anake. I ō koutou haerenga katoa he akoako kei te haere. Ko te mea nui ki a mātou, he whakakao i ngā rangatahi puta noa i Te Tai Rāwhiti. He tito waiata te mahi, he whakawhanaunga te mahi. The room was so small you could smell each other's breath, but you know, it was all right. Ko ngā mea hātekēhi. Ko! Waiata, ko ngā tama, hātekēhi rātou katoa. Rātou katoa. Wētahi he nanakia, wētahi he, he aha? Whanoke. Mm, whanoke, wētahi, māngai nui. We're the Ngāi Āhua rerekē ngā kōtiro. Mm, hūmārie ā tātou kōtiro. Āe, ko ngā tama katoa, he hianga. E te tau o taku mate, Hangarau kau ana te rangatahi whakati, He momo hātekēhi rerekē hoki tō ia tamaiti. Ko te waiata te waka, te waka mō te whakakotahitanga o ngā reo, whakakotahitanga o ngā whakaaro, whakakotahitanga o ngā wawata, ngā haonga ngākau a ngā rangatahi o tēnei moka o Te Tai Rāwhiti. There's a warrior in.